Likda nooro tɩ mam yeela yɛla tõnd tara a pãng la basa la tɩ mam yika tɩ ka reeme rasmã noor me Wẽnnaam maana mam neere mam bi-pag n dog tɩ biiga gã roogẽ wã sẽn wa n dãmbã koomã kẽene pãng woto tɩ yẽ kong n na n põbg bi-pɛɛlga wotone n yik n yɛs roogã pʋgã tɩ mam yet bõn wudg n kẽng yẽ sɩda roogẽ wã n tɩ ges yaa yik roogẽ sã koɛɛng bɩ d yis bi-pɛɛlga yaa n wa ne be yaa tɩ lebga baa pãntõno b sẽn tɩ ta wã yẽ me pagã rogem sẽn maan tɩ yẽ paam n na n gũsã ne koomã lembd yẽ liwa tɩ yẽ menga ka mi yẽ paam tɩ yaa gõe-noog bala sẽn ta n pak woto wã lebga yel-beed zãng wakat kãngã sẽn fõ n yi woto wã bii baa yemb tõnd sakã pʋgẽ ka le bɩ a roogẽ. Ned fãa bee yɩnga. A fãa yɩ ne sport dãmb la bõn-dãmba na n sɩd sõng nebã tɩ kẽere kam kẽer sẽn tara be television rãmba n yĩnda n dɩke n na n wilg yella taglem sẽn ta n zĩine ned baa ye pagba wo raopa wo bũmba fãa gilli sẽn tũ n yɩa fãa yiime gom-kãngã sɩd sɩɩsa mam wʋsgo reng n bao taaba tɩ laafɩ nan be. Yãmb yetɩ nebã ligda yɩɩda gouvernement wã yaa sɩda bala gouvernement sẽn tar ligd ninga wã yaa ka tõe n dɩ yaare ka tõe n ta bala nasaar dãmb tõe n kõ m tʋmda ne nasaar dãmba n miime bala yella sẽn maana mam yɩ yeng n tɩg n yõg foto rãmba filme paam n tʋm zo-rãmb sẽn be Amérique la France la Suède la zĩis wotgo sã n tõe n sõng bɩ sõngdo la m mimba tɩ b na n sõngd la ka tõe n yɩ tao-tao woto ligd ka be tɩ b tõe n ta yõnga woto n bala bɩ yaa yella personne ned ka be sẽn tõe n tags tɩ rõanda yʋʋmna bãmb la sẽn da reng n tar tɩ saaka na n ne wʋsgo bon saaka na n ne wʋsgo aya mik saaga yembal na wa waama ned sãn yel wagdg ad yẽnda ra tẽedame yẽ ra mim tɩ sa-kõngã buud na wa wagdgo. Ba f sok mɛtɩ wa menga b yeelame directeur yeelame tɩ bãmb pa yẽ yõ wa vẽeneg télévision pãn soak ka bũmb sẽn wa appareil rãmbã. Wẽnnaam sebra sẽn wilg tõnda yaa bõn-lingd sẽn na n wa la bɩ nebã bãng tɩ bõn-lingd sã sẽn watã yaa dũni wã sɛɛb bãnde. Kãn-kãng sã n wa tobdẽ sẽog n kolgda. Sẽog n kolgda hakika. Donc baaba rãmb ning sẽn pa tũud Wẽnnaam sebra wo sẽn tũudba wo b bãng bala tɩ yaa dũni wã sɛɛb n kolge bɩ ned fãa seglg hakika. Bũmb yaa vẽenega. Ba sãn ka sa tɩ d ket n vɩme yaa na n kiime mam fãa zĩ wã dɩ yaa sɩda. Wala neb nins sẽn tub koomã n looga ka sɛla. Dũni saam bon bɩ karem Jacques yembr n pis la yo. Ah oui. Jacques yembr n pis la yo pʋgã yeta a wotone tẽeb sẽn yaa sõma sẽn ka tar yel tõnd baa Wẽnnaam nifẽ yaa tɩ kẽng n sõng kɩɩbse ne pʋg-kõapa bãmb toog pʋgẽ la y gũus ne dũniyã wẽnga. Karem yiibo 14 la yɩ 14. Yib n 14 yeta woto n ba biisi ned sã n yeel tɩ yẽ tara tẽebo tɩ tʋʋmd yaool n kae a nafda yẽnda ne bõe tẽebã woto tõe n fãaga fo yẽnda bii ba biiga ye sã n be n ka tar fut ne rɩɩbo tɩ yãmb neda a yembr yeela kẽng ne laafɩ n pili la f rɩ n yaool n ka kõ bũmb ninsã sẽn datã yẽ wã nafr yaa bõe yaa woto me ne tẽebo a sã n ka lagem ne tʋʋma a yaa kũum. Wala tẽebo sã n ka lagem ne tʋʋma. Ka barak. N tẽed bala n ka maan tʋʋm. Ka maan bũmbu. Yã ka sõma ye papa. Ba fo sã n vʋʋgd kũum fo tẽebã sãn vʋʋgd kũum sɩda maagd bãasã fãa tɩ tʋʋmda sãn ka naag yaa zaalem. Yẽ naaga ne a papa sẽn kõ tõnd chapitre ning tɩ a yetɩ d yɩ mim neng rãmbã a kell n tuuda tab n jɛ tɩ tõnd sẽn pa rũnã sekr yɛl malgo neb ra tɩ yaa nin-yaal. Yaa woto. Dat n dogd yel-kãngã sẽn piuug. Ah oui. Fo sã n yaa halal wẽn tũud bɩ maan fo sẽn tõe n tɛk tɩ fo bũmbu ne kẽ sʋka. Kẽ sõngrã pʋgã. Ay mam hal n jaba pa zãmga hal yʋʋm haa wã yaa ges goma fãa kell n wẽlg n le wata zug woto bala. A komsame yaa n wa le premier wã ra tɩ tõnd yẽ wala wẽnd yokda tɩ koɛ-koɛɛga yella tɩ depuis yʋʋm n nuwã sẽn tar tɩ yaa sõng taaba pag na n sɩd gãta na n wa rata to sõnge kambã ges barãmba ges kambã a wẽ wurr n wa le premier wã ra tõd bɩ 6 heures du matin 5 heures la n sɩnga burburo la n wa loog n tɩg n tãag yʋnga tõnd nifã yẽelem vẽenega. Sɩda yel-kõngã sẽn maana. Ned fãa togame n leb n kẽ meng pʋgẽ n tagse hey nebã sãn tar ne Wẽnnaamã yel woto tɩ tõnd kẽnda yaar woto bal yaa rĩnga yã mim tɩ bãmba nengẽ Turki nengẽ wã yaa 24 heures bɩ yaa wãn la saag sẽn ning ges sakõngã sãn dag tɩ d ning lame tɩ beo vẽega. Ka ni tɩ beo vẽeg. Ba sãn da wanda yʋngo. Yeele tɩ yõ sãn dag n ta n zaabã 17 heures ne sãma wat n wẽnnaam. Ka na n yɩ sõm. Ned baa ye pa na n pa wa. Ge mam dɩk mobila na n yɩ barage wã yaa n na n tɩg n pɩʋʋgẽ n tɩg n dʋ n kẽng sifra n na n ges bãmb logtorã yir koomã sẽn kell n kẽ sãam b masin dãmbã n sãam b sɛba pagã wa nasaar paka maan rasmã yĩng ka tõnd ye Madame Alpha Traoré. Ah oui. Bon, tɩ mam na n tũ ne mobil la Wẽnnaam sõngem la mam sẽn wa n kẽ koomã tɩ m faa dãmbã fãa lime la ka sed dãmba tɩ neb me yaa sẽn bala n gũudum sã t'a sãn ki bɩ wa tus maam la Wẽnnaam nem sõngrã a wa n le yã mam faa dãmbã tɩ bãng t'a mam ka pa tɩ kambã yetɩ yaa ãnna maan woto rẽ ned a yembrã wa n zab maam président yãmb ka tog n le kẽn bãmba buude. La yel pa. Soaba yõ la yãmb kẽnda kɛ. La rome be bʋʋm papa wo. A tara bʋʋmã la a mʋmã ka waoore. Mam mi rugbo. La yaa. Bala a tõnd sɩnga tɛka a na n wʋma bilɛɛ sẽn gom moore a pa gom moore. Woto kuma gom moore. Yaa yel wɛ mam depuis la m nan pa goma fõn gom moore la so goma a bilɛɛ moore. No yo yelam ya tɩ naab meng sẽn tõog n wa kẽnd woto n gilgd tɩ n gom moore a sã n sɩda yẽ mengã bãng. Bala n wẽ kẽeng meng woto rẽnda kũsgu. Ya woto bala. Ka la tõe n yaag n gom. A pa pa ra ka tẽ mengã n ka kẽ koomã. Bala b sã n ka kẽng mengã tõnd na n zabem tõnd yeela papa yãmb pa maan tõnd neere logtrã yir woto tɩ b kong wʋk bãad dãmbã yaa ne n pagb nins sẽn na n dogba yaa n tig n pids wẽnd-doogã bala re pʋʋsg ka pʋʋs wa bala re wẽnd-doog n n ka na n pʋʋsem bĩngre la yetɩ deng n pʋʋsem bĩngre. Bʋka bãad dãmbã fãa yaa maan bõnd sɛɛrãmbã wẽnemdb yaa tɩ rẽ lebg lirãmba tɩ koma na wa sa tɩ b na n peke tɩ bãmb yaool n na n yi n leb sifra wã n tɩg n maneg rẽ wã. Ba kẽer yeelame tɩ yaa wala neb ninsa sɩdme yaa boto n ya wʋsgo la mam sẽn yɩ n gilg zĩ bɛt-bɛt n wã na n gesã lal bɛt-bɛt ninga sẽn maan ne be tõrãmbã la sẽn wẽ wõrg tɩ yeelame tɩ yɩla menga waa tõnd yam wilgre a waa tõnd yam. Papa zĩ-kõngã yaa yãmb sẽn gom tɩ nebã sõng taaba yaa yãmb miime tɩ neb wʋsg nebã sõog taaba nina roog lʋɩɩme nina la lag lʋɩɩme yaa sɩda la a mengã tara a meng moyã tɩ yõ yaoog yel-zaalbã la sẽn tõe n lebg n maan zĩig pʋgẽ ad ra kãanemã na bɩ neb nins sẽn sõsẽba tõnd na n le wẽlg n gesa na n maana a zagl yaa tɩ mam mim t'a nug sẽn sõsẽga bɩ wo yel sãn paam mam yẽ tõe n maana maam tɩ yõa wã yãmb mim t'a sẽn kell n maan woto wã a ra ka tara n dɩ tɩ me woe sã la la na n yiki d ra wʋke kũunã tɩ zam zĩig ninga sẽn sõsẽga yaa papa tɩ yõ soaba sɩda tɩ ne sũur fãa tɩ ka tõe n sõs. Bõn na n yɩ toogo b tab sɩda ba tõnd zĩka b sãn dɩk tɩɩda fãa yetɩ tõnd menga Gere. geera n yɩ n pʋɛ tõnd na n namsa. Yaa sɩda. La zãmsg sẽn leb n be kaam yaa tãm dat n zãms nebã yaa wala ra yɩ beed dãmbe tõnd gomda yõ wakat fãa. Yaa sɩda. Yãmb me sẽn bee sakẽ wã yaa pʋg yãan sẽn be be nin-kẽem me n be be. Yaa sɩda. Mi n baoora kill n tɩ kõba bala raad n na n wa be wala kõngã buudã t'a yẽ zaka bala n be kõn-kubr zugu tɩ yãmb yaa n dat n wʋke teedã n kẽng n be. Nge. Yaa sɩda. Nge pʋgã zakõ. Gese. Ra bas tɩ yel mi wa maane tɩ d ges nin-kẽemã la d ges pʋg yãansã yelle la d ges nebã yelle la kell la pagd fo meng zak n ba ned ka tar noor tɩ kẽ beene wã b na n wa paka la ra ning. Ma yaa yeta na n kẽnda koɛɛgã wã tɩ mam tẽedame tɩ yẽ a zãmba tɩ gomda yaa gomd n ket be tɩ m pa tẽed yãmb wʋma gomda sõma a sẽn goma ka wala p na n dɩk ligd ninga wa kes tɩ yãmb deeg n sõng tɩ paam lame a zãmba tɩ sẽn gomda a sẽn gomda wala a zagl tõe n me a zakã. Woto bala. La yãmb be ka zẽn yãmb toogrã wa n tɩg n kõ yẽnne tɩ fo yak yaood yãmb yaool n mita ka tõe n me baa fɩ wã d wʋm taaba ka tɩ da pʋʋsa ye la d yãk n sõng ne ning ka tõe lɛlɛ wã n yɩɩda. La ra wʋk n tɩ zam tɩ yẽ me neem yẽ soaba me mi vẽene bala pʋ-kõor beem tɩ pʋ-kõor beem. Bũmb kẽer la mam wʋm tɩ yãmb pa wʋm. Ayo rẽ wã yẽ. Bõsgã yaa n na n kɩ tɩ nebã bas b zagsã yaa n yɩ n tɩ solg rasmã yi. Woto. La yãmb yãkra beene a soaba t'a tõe n wa yãk yʋng wɛ bõsem goma yãmb ka bõsem. ni yen ye wa yãmb sã wa yik 5 heures tɩ neb wa piig zĩig bes yãmb zak fo maanda wãna. Mam ka lalgã n yi wɛ n yaool n tɩ Ah, mam pa na n ka lalga ye. bãng n na n sõnga soaba yaa. Kom ka tõe n sõngo.